Kardom, don marli. Pini kachethan dam abangke la non malom la border aphuthak, hala pu Meghalaya border pen pu Karbi Anglong border, laso aphuthak si pini abangke chethan damji. Lasi kopi apot ma pulote labangke dak kaiketa adoi ahui along, mane haladak a border along mane kaiketa suluk sudak ta do. Lapen ako itum Karbi atum si kaike areng kesodun, lapen apran kedamdun. Hodai mata ilitum Karbi atum si mane apran kedam, areng kesodun pulote kechelangno ta do, lapen chijinso ta meme, chetherak ta meme. Si laso aphuthak si pini abangke chethan damji. Si tangte avideo abang pader nanglo, chengdun marli, neli men Binong Ingti Kathar. Lasi laso a border aphuthak abangke lasonlo. Ilitum ladak Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum ta labangke ilitum aphan kaiketa haladak a border along abangke suluk sudak atum an ke kaita do, lapen apran kedam abang ta kaita do, lapen hadak areng ahu keso labangke itum chethan si joklo. Chethanlo pulote ining ta jangje meme, lapen therak ta meme. Haladak ajat ta ave. Mane hadak local atum isi a video ni theklonglo, local atum nangkethan abangke, mane lasonlo, mane adoi ahui ta, mane hadak border dolo, laso border ta alangtum si, mane nangpanghang dak pusi pu. Lasi laso kepanghang dak abangke lapu pillar edam chok abangke la abangke, ahoi ke la abangke, mane choksi detji ma, athe mane lake itum nonson longle namdunlo, longle namdun pen mane 1 bigha tame, adha bigha tame chu namdunpo. Dorok ne pharman ke la adha bigha lo ne namdunlo pulote lapu pillar e chokchok. Lason kali daning border pulote labangke, lason abangke chokche. Lasi hadak border along abangke lason pillar si e chok pulote labangke choksi detji la pillar e chok abangke. Lake ili jongjong ili pu, ine personally longle chonamdun ane adha bigha, 1 bigha, lasonsi pillar ke e mati di. Lasi haladak ke border lo pulote lason pillar ke e abangke choksi detpo labangke. Lake majok ta phurjok un mati di. Lasi haladak permanent si kuri nangpo, lapu itum Karbi Anglong Autonomous Council along ta Chief Minister la Himanta Biswa Sarma itum Assam along pen ta haladak chingki dam nangpo. La border aphuthak abangke netum aphan pura permanent nangkuri pi nangji. Haladak ke lake permanent kuri pulote nanglitum si chinipo lake. Itum la Karbi Anglong Autonomous Council atum si chinipo, haladak kopisi laso border along kebi dam si kemeji ma pulote labangke ipen ansose kethek atum saidelo, hadak itum kethek saide seta Karbi Anglong Autonomous Council along ke kangni saidelo. Lapen ako ilitum ta keningjedunji a right do itum pa pulote, ilitum ta. Pi apot ma pulote ilitum ta keningjedunji a right do ko ke lalo. Alangtum aphan ke ilitum aphan ke lahai border chelangdun noi. Lapen pine development hai van noi, pine son bak kaprek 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 dolang. Lasi kaprek prekjam prekjam itum kachesong ning dolang, lasi halahai kachesong along ta nanglitum si mane nangjapon noi, klemdun noi pusi ili abangke election ta ili vote kepidun pensi kepahailo. Pulote ilitum vote pidundet pen ta alanglitum abangke klemkle dak council along si ingni lunchot pulote labang kaprek kaprek border issue abangke alangtum abang permanent kuri aphan abangke thang kachingvai pon jongsi ave pulote ardi pi en ponpe pulote ilitum abangke vote kepidun ta ale avedetpo. Lasi laso aphuthak lo. Lasi alam abangke isi abangke haladak border along kedo a-Karbi atum ko-ansi kesung ma, ko-ansi alangtum hadak kejoi ma, kejoije ma pulote labangke haladak kedovek a-Karbi atum si labangke chinipo. Ilitum abangke angtan pu a-video si theklong choji. Sitame haladak kedovek a-Karbi atum ko-ansi kesunglo. Haladak me ave, lang ave, tovar ave, school ave, college ave pulote komatlo hadak ke mane lason kedo kehantipo. Lasi halapu abang Meghalaya atum abang ta halatum ta ahoi abangke halatum ta netum lang pusi halatum ta chemathalo. Lapen pu itum Karbi Anglong ta netum lang pusi chemathalo. Athe mane halaso ahoi abangke temporary si monai chot pulote lake ale avelo lake. Lake phurjokpo lake, komatne phurjokpo lake netum lang. Hala Karbi Anglong atum ta pulo netum langpo. Lasi laso border abangke alanglitum dak permanent si kuri nangji. Okor ladak pu kailo, la tapat along pudet kailo, itum la Karbi Anglong konana ahoi ma kedo-an abangke permanent si kuri nangpo. Jongsi permanent kuri pute labangke ilitum non kevangji ove atum ke mane ansose si chini thuthe bompo, lapen ako ereng ta lasonsi ansose phodun thu bompo. Ili abangke itum akhei ke kopilo ma pulote kekom hek akhei, ilitum ke population masi ave itum ke. Komatne to hem si itum asomar atum ke dorok ba bang pho kechibi, bang throksi kechibi puta ave mati di, non malom ke itum ke kopilo ma ho, a population masi avepin. Laso population kekom aphuthak si angko lason non son aghotona tin si monit ereng ta sudunlang, lapen anke thidunlang pulote chetherak ta meme, chijinso ta meme. Lalo alam abangke. Lasi kachiningrilo Karbi Anglong Autonomous Council atum aphanta, kethe keding atum aphanta, laso border aphuthak abangke alam papangsam aphan ke nanglitum ahat si dolo, nanglitum alongsi laso border aphuthak abangke papangsamji, papangsamse ke nanglitum alongsi ahat ke dolo pu lasi neli ahin pen ta nai chiningridunlo, laso Karbi Anglong asavet alongle ta mane kacheraikomji aphan abangke nanglitum ta un-an ke la border aphuthak abangke pangsam aphansi neli ahin pen ta nangchiningridunlo. Lapen anke patai patai kepho pulote ko-ansi ilitum ta chechak unpo. Lasi laso non kethilot alangli ta mane kopiloma border aphuthak pensi alangli ke apran kedamlo poi, lasi ningduklo, neli ahin pen ta ningduklo, lapen anke laso alam arjulonglok pen ta, video ta theklonglok pen ta ningduklo, kopulang chesongdunji ta chesongdun ta thekthe, athe mane inutvet banghinivet kechesongdun pen ke akam ta chunche, lapen anke itum public atum kechesongdun pen ke itum thangta akam ta vangve. Lapen haladak lake border alam pina, ini pu jongjung personal alam ta kali, lake border aphuthak kachesong pulote labangke dak itum Karbi Anglong Autonomous Council atumsi laso aphuthak ke alam ta papangsamji. Ilitum public atum ke papangsamji kailo, lake nupak sovak arti choho pu system po, labangke lam abangke thebompo, halapu atum ta, halatum ta alam nangthebompo, pu atum ta alam nangthebompo, ining abangke yangjibompo, mulas abangke ron si dokokpo. Lasi laso ron pavedet aphan abangke dak itum Karbi Anglong Autonomous Council atumsi laso aphuthak abangke haladak dam pensi lapu itum Karbi Anglong Autonomous Council pen halapu Meghalaya border halapu Chief Minister atum pensi chingki chethan nangpo. Labangke laso aphuthak abangke border abangke pura la chepakeng si keme, jongsi chepakeng ke pulote labangke alam abangke mo aphi ta ansose alam abangke thethubompo labangke. Lasi laso aphuthak abangke neli ahin pen ta kopiloma border aphuthak abangke patai patai abangke ili ta chechak un-e, lasi pini ta kulat anta bon laplo, okor konana adim si ke bon laplo ne, seme Karbi Anglong an ke bon laplo ne, bon laple ne seme dak netum dak Dokmoka abangke pura detail bon laplo, dak abangke ke bang akhei atum anta bang bon laplo, lapen anke itum akhei abangke lake compulsory bon lo abangke, neli na adap abangke ne bang khuli ma khuli le ma pu ne damlo, bonnet jalo. Ma bonnet lo anke bon un cheklo netum la, lasi ningduklo, lasi laso aphuthak abangke hala juntu border aphuthak pen apran damjui. Laso arleng aphan ningduklo, lasi laso aphuthak si kadokave solangdo arat atum ta la bojar along kulat chubi atum anta bondun laplo. Labangke, lasi laso border aphuthak abangke papangsam aphan abangsi neli ahin pen ta chiningrilo, to Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan. Lasi la non abangke laso border abangke kepangsamji aphan abangke hala juntu la non sodak dak ghotona do abangke pine ison bak alam pen papangsamdet labangke chokchedetpo. Athe mane election pu bostu abangke nanglitum ta maju a politics atum ta labangke amena right do kechepahai aphan abangke un-an abangke alangtum ta campaign kedam aphan abangke alangtum a right do. Puvoiphit sitame non ason abangke khei dhorom chipupe pin pen mane nangli ke lason, neli ke lason, mane politics pathu thera, khei dhorom politics pathu thera, mane epengvet kedui aphansi, mane haladak border abangke chingki chethan pensi kemeji pusi neli ahin pen ta chiningri alam abangke. Politics jongsi itum patherong pulote non ason khei dhorom jongsi chipurong pulote nangli ke lason a party, nangli ke lason a dhorom, nangli ke lason a, lason chipu pulote aki akelok jongsi chipudam pulote labangke ilitum khei abangke itum abangke pusi virbomlo. Lasi bang aso abangke non abangke kopiloma nangkangnekdun ta dolo, ne, ajahak atum abangke. Sitame nangkangnekdun sitame halatum ta dak Karbi Anglong si dochot po, halatum ta alam abang arning alo si ingnek cholo alam abangke. Sitame itum abang bujidam nangji, mane khei dhorom chipupe ra itum ta epengvet kedui aphansi un-an ke bor-i nangpo. Non ason lahai a problem abangke un-an ke la Karbi Anglong Autonomous Council alongsi mane lahai abangke alangtum pangsam non nangpo. Non ke konane mass joining program kebidam to chok labangke bidam oi. Sitame bidam puvoiphit sitame juntu hala non ason lahai border issue along aphuthak abangke lahai abangke politics van nangne. Lapen anke ajar a dhorom ta van nangne labangke. Politics atum pathu anoi, lake neli ta, ne kipudunji a right ta ave. Athe mane politics atum abang le kaprek, non politics atum abang le kaprek mati di. Non abangke labangke politics alam kali mati labangke. labangke non abangke itum dak border aputhaksi chethan nangpo labangke politics alam abang lake politics ke lake pini do pini ave mati dei, lasi lason athaksi non BJP pu atum tame matha nangpo ma, Congress tame matha nangpo ma, non ASDC atum tame ma, APHLC atum tame matha nangpo labangke party chipupe, khei dhorom chipupe pensi haladak abangke la border aputhak abangke pura dak Karbi Anglong Autonomous Council along anta pressure pi nangpo, khei dhorom chipu nangnelo, la border issue aputhak abangke pura pa-clear nangpo pusi Karbi Anglong atum aphanta thandak nangpo, juntu itum border ke lahenlo pu laso aputhak abang chingvai pame, chingsai pame pensi pachun nangpo, la-an avelo. Lasi border aputhak abangke la-an avelo, mane nephan inut banghini atum la border aputhak ta video selam tha, asap dak selamdun tha pusi ne, nephan penang an monit atum nangkipu do, lasi neli asa o monai dunlo. Neli ahin abangke chinidam abang, neli ahin abang kipudun abangke la-an avelo. Mane border aputhak abangke kadokave ta ilitum rong aso atum abangke papangsamdun un-edetji pu ilitum kipudun samitdun pangtar chalo. Lasi haladak abangke la mo pen neli rui lethot lethotlo, alam abangke border abangke pangsamji, pangsamse ke itum dak Karbi Anglong Autonomous Council atumsi papangsam nangji, lapen latumsi papangsam unchotji, labangke. Lasi choningrilo, neli ahin pen ta la border aputhak abangke, mane papangsam vek nangpo, lapen pachinidak nangpo. Hala pu Meghalaya atum aphanta pachinidak nangpo, pu itum Karbi Anglong kedo atum aphanta pachinidak nangpo, je itum alongle ke lahenlo, la-an vetlo, la-an ke itum border lo, la-an henlo, itum boundary lahenlo pu laso aputhak abang thandak te choklo. Lapen permanent si kuri nangji, lapen hadak me lang alam abang ne pamuhet ningjelo, ladak itum Karbi Anglong kedo atum abang la border kedo atum aphan abangke pirthe non lang, me, tovar, school, lahai abang hedi, se kechelang avar sai, lahai abang hadak bidam vek nangji, jongsi lahai bidamde pulote, itum non kevang iphrangsi keding lang, labang ansosi itum sungthui lang lason pulote, la non ateng pulote. Lasi haladak development lahai jongsi bidamlo pulote, me tovar lang jongsi bidamlo te, asap o ilitum hadak kachingthur dopo, lapen ako itum amonit, akaprek amonit atum hadak kedodam aphan abangke bor-ipo. Laso ateng non ton tovar ave, me ave, lang ave te komatsi hadak dodamji mati dei, lalo alam abangke. Lasi haladak abangke itum dak Karbi Anglong Autonomous Council abangke tovar, me, lang jongsi selamlo pulote, majok atum ta haladak longle komatne atum kenam kedodam dam ta kangtung ta dopo, komatne atum dak donrap pen longle nangtekpo ta dopo, komatne ke longle nangjorpo ta dopo, lasi tovar me lang si dolo pulote monit ke population ke dak kedodam vekpo. La non itum Karbi atum tong ke kopi pusi areng esodun relo pule, a population masi ave hadak, a population ave, the border just dodam nangji puta itum Karbi Anglong, itum Karbi amonit atum haladak population masi kompik. Pulote population ke bang Meghalaya atum si ke-ong mena. Pulote labang itum si 100 jon te bang 200 jon, pulote bang ke double lang nangke ai. Lake lapu ron kachedan lok pen ke lake itum ke un-elo, lasi non abangke la border abangke pura hadak permanent kuri nangpo lapen development abangke dak kuri vek nangpo lake Karbi Anglong Autonomous Council mane neli ahin pen ta choningrilo, lasi non kevang aphan abangke lason pavedet aphansi klem nangpo, kosonsi monsan kedui ma, kosonsi haladak mesen ke kesuli nang ma, rengdok rengni pen kaike ta jirlo pherlo kedam kevang, lahai avarsai kedui aphansi dak council asor atum ta selam dam nangpo alam abangke. Lasi neli ahin pen ke la-an lo, kaprek kaprek alam abangke pini abangke chethan damdetlo, lasi la border aputhak si pini chethanlo, lasi mo next asin along le chetongthu nang, lasi pini abangke la-an avelo, dome thakme, kardom.